Nungai dai koi gai da. Apou sw thui tak ta. Katun tu bam de. Napou de katun tu di na. Nangniw guay, koi gai dai. Koi gai the. Kalum bammei nunc ta. Hei di na, nungaimei ram dung ta. Holy moly, we going to Manipur Mount Everest. Wow, what a beautiful, beautiful people. Wow, scenery also look, look, look. Wow, this girl also looking, see, see, beautiful. White, white snow, igloo, igloo mother, look back. Igloo mother. This is the place where Nkhumei Mikdui shooting kai. Wow, wow. What a gentleman and beautiful people with me. Wow. Very tired. This is ever yellow forest. Ever yellow. Winter coming na. Friend, look, look, look. People very excited. Going up and down. Some people coming down, some people going up. Wow, what a lovely people. Looking video people, look, look and visit next time. Ask me the address. I'll give down in the below of description. Yes. Oh, I know you people going right now, missing your ex na, ex, ex boyfriend, ex, ex girlfriend. Wow, what a lovely yellow garden. No, mountain, I mean mountain. Beautiful people, beautiful people. Now I'll show you Manipur yellow garden of Statue of Liberty. Dang, dang. Chu hei bia zau te. Look side, telegrapher. What is your comment in this green garden? You know, no, yellow, yellow garden. I don't know. Batman, what is your comment you want to give to the viewers? I don't know. Okay, I don't know comment. Stay safe. But you know where marks, eh? Holy moly. Beautiful people, go, go, go. This is second to Rajasthan desert, yellow desert, Sahara Mountain, Mount Everest Part 2, Yellow Garden, Yellow Mountain. Rikum hei, as cheng ngan hei da. Hei phet mi cheng ngan de. Churi mei cheng ngan de. Chi, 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 chi. Loktak pa thay mei hei, Loktak pa the na. Hei. Karang kumbi, kumbi. Hai. Chandra tham bai sa. Zang zang gang nang te. This is Purnima and party. Yes. Mei kai ram video za khou Purnima tu chuni bu tu bu ni. Mistress Purnima and party. Step khat ta dar khou. Kau lo wow. Tu ya. Step kathumh ta thu. Hei kum hum bam thi ke. Hei kum hum na ta bam the ni guay. Chang lam ni. Kya karu? Destination tang bo khou tu nungaimei samei khou kangan tangmei the. Oh, second heaven on earth. Finally, cheng du thuaina pheng howmei thingbang kan hei tei ta ho, ta tang the. Charin nungai the kabam tang hei ta. Rasuan but. Grassland na ni kau the, Rasuan but. Mei thingbang kan hei the. Main road rui khatni Bishnupur Bazar na twmei kairong kairong thuina pheng pakan pheng howmei thingbang hei the. Wow, hei thingbang kan hei the. Twna khatni ganv hei the e. Taw bam the, zauc nunc. Zauc nunc taw bam the. Recommend khat na swlou ni e. Positive de, sala nimei tha, feedback. Tang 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 tang, hei kummei sneaker ta tuang gang ni de. Ntan karingna bauna lu kaina the. Football tuang boot tei ni, ta tuang hei kummei sneaker ta tuang de. Nina. Kumna interesting things ruina nungai e gang tang pu khou hei di the. Ta gang khou ryanra e, ta han dui pat re gang tang ta nungai e. Wow. Ryanramei thai sam ko. Hei, nungaimei nunc the a. Oi, tui te mi a nungai dai. Comment khat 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 na tiilou se. Nungai de, nungai de. Nungai de. Sir tho. Sir. Chui. Gui, nungai dai. Anu na ni ke. Thau thau dai bam mamei a. Hei cheng kai han nam ni na. Ching bo kathu azu cho. Khat, khat, hei kan hei. Kathumh, padeih, pangu, charuk, chanei di dai. Re mei cheng hei pang pang nuh mak khe. Hei kummei tuang kaganv khou sam ta the ni, Christmas mang khou. Ta ta gay mak khe. Nina green green thaumei ganv thu nungai tuang. Aniw guay tuang visitors tuang good work the. Tatla roumei bam khou hei kummei sw pham nuh mak ge, gangna sw pham lou ta. Self service kumna aniw guay sw than dat ni nei. Pi Purnima! How dai, how dai, how de, how de. Mata khana kapit lou o. Kapit lou o. How dai. Kai dang thei. Kaidang the. Au. Mei cheng kaidam the. Oh, ash. YouTuber tam. Oi, nang mei attack sw hei di cho. Hei sw hei da. Squash te. Naga barbecue. Akai tampui tampu guay thi hei gang mami guay ha. Tingkum azu tang tha. Api ta anu ga riu da ma. Gap te tau khang the. Na tu mi gan the. Tuai da nani guay tho. Tu si hak tu ngum the zo. Tuai dai. Top tha gan tho. Ita dai mei nai rei kazi riang thi dai sai khak nani guay tu ot ta ngam de. Tuai dai si. Oh, sai tang veng ho cook ta mei guay de hi ha. Namaste. Namaste, namaste. Deguang kaina sa sa nu mei ta lat koi de.